Nabo akari ba nteere cia Maua ni baciumiritie na kuuria ngavana Kawira Mwangaza ethirwe ari na ngwataniro na munini owe niwe Mutuma Ntwithinkia kuumania na migambo iria ikwithirwa ikiarua ati kuri na rukuu gatigati ka bairi baba. Aria nandi akari baba bethiritwe bakiongerera ati kwithirwa kwicokanirua kimigambo gatigati ka agwati mbaru baba babo bairi ni untu buria bugutuma mwanka siasa iji ikethirwa ikirura muta nkuruki. Ikwithiritwe kuri na mwanki jumwingi jwa gisiasa kauntini ya Meru, mwanki jugwatithitue ni kiria gikwirikana ni kwagia ngwataniro gatigati ka ngavana Kawira Mwangaza na munini wawe Isaac Mutuma Ntwithinkia. Nteerene iji cia Nyambene mono Igembe, kuri kumwe kuria kithaka kiguka rumuri na gukimenyekanaga niku Mutuma Ntwithinkia aumite. Nandi akari ni baciumiritie na gwitia thiri gatigati kawe na ngavana, na kubera ni bathithie nkethi, nabo tucinabirinji turia tukujire na kuthereria mwanki guka nkuruki, ni tutume miromo yao. Kwithirite kwi na furugano inyingi iria tumbite kwithira tukiona TV-ine, antu bamwe bakiaracia kwa niaba ya deputy governor, bangi bakiaracia kwa niaba ya ngavana. Thaira tukethira twinthe ka tukuringaringa mpi, tukiona mantu yakithuka, ti bwea ya kiongozi kana ya mutongeria mukiri o Murungu, uni ka nkuromba kabisa kwitio kinene kuuma ruari, itwaririe rwaria kuhusu handshake ya ngwataniro kiri atongeria baa betu, nontu itubendete sana, between deputy governor wetu na governor wetu, Jewe Kawira Mwangaza. Kwina antu bakwiyira ati ati, na ibo bakuthukia nteto iyetaa saiti nkiluki iketaa kuthuka. Ni nkwitikia antu ba ukethira bakuunja thiiri ati ati ya deputy governor na governor. Inkwitikia uti mantu yomba kwithira yakiyira issues ingi kwira kando kando na batwi antu ba Meru. Na ibo untu tukuua antu bara baketha bakiaria abari mantu a maendeleo kana ngwataniro kana handshake ki ati ati ya deputy governor, twone bagita bakiendelea na mirandi iria mbere witi na mbere. Tukibwa aa, tukaibwa deputy governor aku represent governor ki antu aa na ana na ana, na nio ithia mbica iria ikethira ikionekana. Akwithira ki ngazeti iria ikethira ikithomwa ati kwina thiri Meru, kwina ngwataniro Meru. Tutikwenda kwibwa tukinya stage ya kwithira twita deputy president ringi, e ati ati aa ikenda agwatanithia Meru. Inyinga bibio bikuringanithia mwanki uu ki Kawira Mutuma, ibireke. Kawira nawe no aciare mwana. Wata mwana, anje kwibena rubwa mwana uriku? Ethira no aciare mwana, wata mwana njara burite ngui, buri amwe na twone ngui iria ni kwendelea bwea, kenda inya baria bena oome babwende. Na kinya Baibu yongwa erua beeli bathatu batimenya gwitania batirikenie. Dennis Mugendi, Weru TV, muciini o Maua, kaunti ya Meru.